Inut Karbiari so Monsing Terang Jorhat along master degree cepa undet api APSC along cepa undun si ADO ang hoy ka cepa longdun Monsing Terang Assam Agricultural University Jorhat along master degree cepa tangdet api surhini rangkwara poning kan amat APSC asadlang setame cepa undun si ADO ang hoy cepa longdun si Radaphan nongme kiwan pithega jok Singhason Habar Chirok tok arada tumpen karchoda Nong 20 Singhason MEC constituency angkang long nirahithi adung het kedu Sing Terang arong ame karkarlitang ren Sing Terang lapen mina teron pi alang litumasukpo aki BC Mon Sing Terang asang ho alang li school lo Charlie Bom bihek angko hutpen pusetame toklang lo ka Charlie hin anathu aning chepaning ding o lapen kachepaduk pik ajok Mon Sing Terang asang ho surhini rain koira phoning kan inkoira pho arta nang kechopor hutan ke Assam Agricultural University Jorhat along master degree ka Charlie ang deng cepa undun si Assam Public Service Commission mate PSC exam mate sadlang tokdun si sadlang mate exam ang deng ang thekse tame cepa undun lo lapen agriculture development officer ADO kethedung ang hoya farman cepa longdun si Singhason Hawar Aradaphan nong mekewan pitek anchot kalisi Assam along ri angkang pi ang bongpen kapap hidun hop nai Karbiang long east west lapen di Mahasaw hinglong along rikedo kapap hidun hop Khaibarim Khaiso angbong pen jasemet Karbia Khaya Farman lapuson kethedung anong me kiwan pithega jok nong 20 Singhasona Hawar Chirok tok thegre sen mate Ratsai Klembang Phu Har Singh Tokbi nong 20 Singhason VDC chairman Barim Ren Singh Tokbi Babu Inhi Joy Singh Hanse Son Singh Teron lapen Arya Sanghuatu Chingrum Pet pen Prejiklo ni Pai Thongkebrai Siarni non hebjong ADO Kimanduna Bangpu Monsing Terang ahem Humri Damsi Man kedo Karbia Pohoi Pakpen Archo Damsi Kachuro Lapen Khonbamon Inglongpo Singhason Arnam Hirjume Kipipa Jertekang Abirta Humri Dunlong Manja Pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Charlie Hutala Pu Siksa Kedolodi Babetala Sonsi Lapu Sidunbom Pejo Pen Lapu Dunbom Law Lapen Nili Jorhat Si Charlie Jorhat Agricultural University Longdi Assam Agricultural University Jorhat hala dakman sinili 2019 ani kan ini ada graduation bang pangceng dunig lo lapen 2023 an bang ke la graduation bang tang dunig lo lapen 2025 abang non nili bang master sa tang chit amara ke puta klang dun chit na jar jo pupu bang amara porta koson lo kaceton posi punang kok mo he la pupu ben kaceton lo la puta kitang chit apor se ko la puta klang dun chit ma la pu la ben kado ka ve to mihir jume pen anam mihir jume pen lai gui pen man non tala pula ben klang chit chit thur thar pen posal hedi la sona jala chal nilitum ke hem non mat ke bang trok ko teng hedi bang pholo mara nili pai lo nili ikdo nili tipi inke ala lutum asupi nili po bang pute che boy jilo 2018 an inka la pen non nili tum dak do bom ke lagai long Sing Terang arong long nit oh tene inda nili men mang ke Monsing Terang nili tum nili donon ke longa pugela puloje la bangke APSC pen ke top la bangke asa kasano po agricultural development officer mate ADO po si non nili bangke ke longdon ting bang ke non protect lang jata non silahai bang doi bom na kam bang claim bom la he mane non si kason po lahai bipine police verification la pen kapre certificate hai kaula sai bang di cheng ik lang non si menge Sing Tokbi ex-VC chairman Singhason constituency. Ini itu dah kebang ke amna lapun ho Singhason VC constituency arlo longit Sing Terang arong nekalitang dan Sing Terang asupo akai Mon Sing Terang anangli mission our side mati Orang awal saya long lang idio, nasalang lipan itu, Singhason kan nama nang akhir jumbe, hang pisirang lipan, asal selatan itu manteng ben anak tan kasus sih ben, kasi Singhason arapan, nomi ban tepot, makal beng arapan, nomi ban pitepot, anak lipan curun. Terang sao, bang lang li laso misana, Singhason arapan awal saya ban, akhir jumbe ban pitepot, anu sinon kebang i Oke, mitum tadi langsung kecali dunia pansin itu
ta chirap bom pok la alang tama akhir jumi happy don si anu siap yang betul mi pan itu anak akhir jumi happy si ati non hejong Assam government pen paklang pon waringang hoy mati job asat lang along APSC exam alang ni sar monsing terang alang ni top dun pen misen pen cepaun dun pen alang ni bangso edi wang hoy cepalong dun lo las inilitum ning kacing sam ning karong ning kacit he parsi alam thi pen sinilitum alang ni phan ajat asong lewan pimuwi pustami karbia poho ipak wet pen stami alang ni phan kachuar chu pondia phan ex BDC chairman Rensing Tokbi ke hai alang li pen nang jalin si dak nilitum along social workers do sar Joysing Hanse lapen nilitum mari sangho tum bang pi phodo jale wan pi muit pustami alang li phan poi pak pan a chu pon lo alang li son ke chepe duk lapen ke chepe ning ding ali pini singhasonara da phan nong minang wan pi an parata karbiang long to anu karbia khay phan karbia khay long lapson ke thek ser ke ser asomar nangeklang ke ning arong piksido lasinili ke bang jila apor hostame karbia khay karbia ra karbi nong ke thur miawi riso jang tum stame alang li ke chepan ning ding alang li chepe duk ben ali ke chepalong thek ason thosi oi kimi tum stame bor idun hurpen an suse hedung akan tu yang ding azok stame pelong gunang pu ana mong hijumi hang besi nilitum masap soyak kacuru mati kacuru akadom pajir sini lam thingkam pokol kado